Haleluya. Nyasaye ko ngine riari. Bera somo ne noro rebuno go sisengo. Bera sije somo temo musacho. Get to the point. Take a step forward. 51 verse 3. Na tinga ayo mokulu. So kiti myore gala tabakoro. Iwo. Seba. Bona wana Nyasaye, Biblia ego teba, nyoma nene Nyasaye nare misayo ni. Bona opeti, bamuraba mino bakuru. Inu mwatigaire, Biblia ya teba ngatu achire kobaremia. Aba motigarete, ege kogera no nyamore nime chando. Na kige kogera tu achire atobatebie, demereria, konichinko, dema soma nene. Haleluya. Dema mabara komi tolema na tebia bantu no matara na bara kuno nyamboniga ekiagero gokugo gocha tagekende yosu no tarengere ngona matabi no mugaka chaka kwaro borere o chakeriaso mambi na bora nyole tinto ekero na bikire binte mesa ta konganya tinye mesa ekiagero na bora nyole mambi tiko tigedo tinjo ta chaka kwe tabereri gai eseye kultoro tokonyane ono baba na legoteba omonene ga tebire ga tocha tobare mie aba mwatigaire ni inu mwatigaire na kiga kora ema yani mokelete ga muraba mino bakule ono mwatebire si atigaire ya beire roro lakini Mungu anasema atatengeneza Nyasaye ko siara saya atigaire busa abe buna omogondo eden no maborenge koso omogondo eden no muyorenge asinya sawo monyena roset iga ga bombo lako yombe ekera tigara arenga ni bombo gondo eden arota ko siwa ngakibano mogo ankorera gomo tena ne go solinde gara inde mamini akindira moretoche ga sende ayabane kerota liko mitabera ankorera bubu Nyasaye ole igoro gateba toche tolemia babatigaire erinde tokobaremia tobago semeria omonene Nyasaye gagoteba iga egetuleri na kebuge na kigekorera twacha tobate ekero kia kaga waikira bakorinto nde bibititu abuna ana atingo kirana iki aba korinto first Corinthians 15 basi bibititu abuna ana iki ekero twabaremirie tobago semeria nganonya na bararire tata na baboki ekina keki yake okagekoko nanya ni chara bako na hotabia bana bana ekeronda aire chimioro igoro mo basakora buna bamutati na gosemeria mo manyenga na asetseni ekyala bukwa hoteba nga basetseni gwe abago kukomubwano omuyegene toro omonene ingo muna bana totara kuntora asetseni ngoto tagerere tegontora asetseni akiaga bibiri yago tebanga igo tu asetseni bari bararire basetseni kwa bagokwa okora kwa bakuba tunyane ibanya sayo kwa naro boli totara ile chimyoro igoro ntora asetseni ama asetseni una mangara sense ama asetseni una bara cha sabana igo tora asetseni buke na bora agore kiga kibura to kogendera para to uchaparikiwa lakini Biblia eko recommend ego baba asetseni igwe abago kukurwa baka chopure yo asetseni igwe kyagera kure kurwa ngobana tebire bobe ngona bira kiri pungwani ngata le mukwegoteba ayekora soma baba soma aye naki ase ekarege sinini eta hota igora mungu na sokora boto ase ekarege sinini okumyamya na okora mukia bana ekara kige turari kyo moerio gaki na kige turari na kebuge na bakure na babokigwe abakure na tokure itakwe ti abana banyasa lakini Biblia inaleta matumaini igota bana abakure na babokigwa abana batata na nche na baboko na goteba ngombo nene ekeronda arare na ncho nyora sokoboki mukori kwa bachero na nche mboyo mo haleluya ngombo beko saba goso go kuninku I know no Biblia goteba wantu manyetento kwe abale mboyo tunachwa ya baba tutakufa lakini abakure mbama yetiketo ngombo nombo beko
kikende kero. Sisi sote tutabatilishwa. Ekero monena arache. Elebele yego kore ibe. Nki bana nki abara gimokoro nki kero oro. Otigo moito onji sita sa ko bagi ke bitumai. Nki ke koriye ke konyore. Lara bolere. Sambi go kwara sa tato. Timoka secretaria Yesu ko kambi sa 12. Ekerenyo niego tabaga tinki property you must think. Eke ko gerenyo niego otura. Enyo ni nera na baba ni gotanga na gotura ba. Ndige ko nyete. Ndige ko nyete ko nyoro. Ko manyete ngango kwore ge tule na kebuge. Ege ntokyo ka kware go tebinya sa. Omo nene. Onya nchire na nchasa ba chenu wali ba ko botwa. Ne kene keronda arare. Na nchenyore semo yo ko botwa. Haleluya. Ekina gikyare kiye kyoka. Takone koramoto aga chire permanent. Okone go tekena muna li hoto. Okone go tekena muna bunde bekire mesi utise chinga ina aruse. Ngete na nche oikanda le like chingi bede. Ama ena tiko mabasto bone geteki. Gachiko gende se mone karibu chanya maporo. Okungo ndo kwere tuba kangire koroba igoro karar. Baba kabora usacho na America kare ongo cha komobori. O te mo ga konega kwete kare. Aga antigera bana batato mongina. Una manyata biya baba na no kwere jamane. Nga ancho musacho na njenga kala musacho na America kare. Anye tegitana kelwete ba keko yana kabora nyasai. Ba ko moito ko ko itesi tibaba. Ba kegeta egete ke mwaro ke comforta. Baba ke ga comfort go ko no. Nga kumye ke connect. Abana banyasa. Aya mama. Ayo onchora mwango ndesa no mayi. Chakango 25 keke biboibe. Ekolo kusaburi. Utabeli ntabyo mwana mwito. Igwaye. To basa mukagala bwatiga ile bobe. Nyasai kubitaro bongo bombo sacho amo naye. Ama ngobona naba kabiro gokorera. Kora bombo kubo motumba. Nyasai ga gotikoka. Lakini go kobo kungu byesigete. Tata ga go komentera secretary Yesu. Ewana. Chagera tenaro ya bakungu babo tikwa. Nyasai ba sisinidi. Naye nyasai go ikabu sisi. Ewana. Ay mama som 24 verse 2. Montondo bwenshi wasemera tie. Monto mama. Nalo watabona omo musacho wo kule. Ogwesa musikolo kwesi. Bato bana bakuina batonga na babora kambesi. Nkiatesi be. Bono. Aye. Ekerona umia tiketu. Amono narutu. Ota motati ko mwana onesibi ya kekereki. Makamba. Wana wonko mongaina rengi. Bono motavia babora kabara bubesi. Yage ekero montesi beti. Ngaigona lyako lyabalaga. Igera toke nyembu ya onereji. Wana mbayo rama kwa tabaraka lakini abarangusha. Bakungu bako na kwimba mara kuarage liguno bogaka. Aye. Kero sali nao ni kwe. Bogata matavere ni ko. Mwako yoko nyamate. Igora ngere tinge kerara kwe. Moga no kyora somu bro yao. Bo somu kubwa kerara kwe. Moga no aye. Ena taima tarana kwa alitaji. Bono kwa gankunia. Onya kwa yete wanyuri. Ngiye kora na motaweti onyuri. Ona abantu babeye. Bakaba muraba tano. Na maana gende koega. Gete na muraba koega to bakari. Bosa no ga. Ya kiba to kora bono go. Ya di ti kwe bacha go ikangu kanti. Koro mokunguro kwa mongina secretary Yesu. None kenyoroge go kumanyanga yo no mokungo tenene stento. Tarimo saigori tungora barasa. Osare chomga kubelieta. Kobo etaba tabako no boninya. Opo kwa wachabeli. Bariko sia mai. Abachabeli. Bana ye goro tomoku. Bieke nyorobo. Mokungo ga to kwa greenhouse. Mokungo nyasai. Mama. Gotare tobo moku. Women empowerment. Mokungo kwe kore memo yai. Mokungo kwe power bieka. Mosata taje ko ka besa iburo yao. O te wa neva. O go nyasai tu bi angete. Digabo tu mi secretary Yesu. Osawana. Cheke
sa chaino chaeli nangana je nyombo nyakro poe denda bana ba wonya sa poire ege ko gara matko me yatana mabe mo kungu buno yota banya to sana kweru na manye ngai denda ba ka mo ko bono mo manya ko tarane chwe sa muku no mbeteri ka to kodia mabere na ye kwa tabanga ne ma ayane at box e kiagere mani go kere nda bantu ba no ya matarana matabi ngo mwako mali stayo nda ko bekere nya to ponde nda onya to so mbeti bana no no kolera tingo kolera gongo kolera nkin ko ina ramanya kolera digo kolera muna chumbo ba ndera muna ri och digo nda le kero ndigere tibi to kolera no ya ne bi tayo ka birande ri bobi na wana matara go ikamorera komorera baga bina mo chamo kuki ni bwate sababu yo komorera namba kwani wagache nambende na somera tiaba nambende ya gatatu nangeta frito basa kwa ngechi mosacho itingo komorera sana kai abangina digama cheso mosacho goro na cheku na mese oyako pe mani nyasai gamo senina kumrukumu kwani mokwani karika motiga koro mokwani wani no ibwete abaga kato isi time kago tulenda baka mabere yechion waechinga gichinjororo mabere naro kon ndweta isi ya nyasai echinde na ichendu se discretion mohiri genda gotara na inche genda na ichendu stress na iche konda saba kungu bada na rusia kibetinga chua na rusia libuwa ya mana wala buwe siyo ria baida baba nyana na iche no mokungu tali busa ibo oto bekire machiko amachika yaki amachika nyasai saniri amachika nyasai karika machiko yesu ta kore mirimo machika nyasai ga kore to bororo machika nyasai ga kore to kubata na senka amachika nyasai ga to gara batu aro bata haleluya bora moto no ina basai ga aba kubona mabire bunama yani kore to mwana ko moto miyo ya oma kora ko kore mirondo munege tabye sab baka kwana ko tebana mukanya rebe mbijal mukanya rebe oyi maintenance ero iga maintenance without maintenance moto ta koto aye moto tayo kokota enchara nere kokotia ba enchara korocho mukuru onye dia makoma yoni hapo na taru dia bago enchara ya munya bana baru otiga hotero ay mama somi ke bunge kyoro monto ndebya shoko semerati Keo tawa monto mama obo ya mama soko masemeri nyasa monto ndebya shoko semerati to tiga sokiwe mama to soki kolenda abo batire obwegenwa kolenda abo mama nanya kwa biro maboraka to tiga obwege nubanya sai nyaje bana biro maboraka ketingo tokese ke obija tori kasi njago chiti patera njago ayana gote biri bobo tigo monene bobo tiga yeso yo ema ngenchendete yo tabwati sababu basokiwe diga basoki apungu bakori kya basacha basoki mutaibisho bagaka bago totiga bachi konyama mabone sinie basare na taima tarange kerogo tama ebinto mbibero abana babe kiriki besa ose message yo ebibibero na ibira agere to itane onye besa yabikwa ekyagala to yuro to mukambani tenena erindo tebenge besa yabikwa mungina one kero no gwatanana anya chiri bubere anya ri bunga na stop nyimbo tigereri gombo be jaba ga kamo tamira kya mito kibigo gotan ebesa togo kutotige nse na rego gotan igago tamana nche mubwat ono ike chono ante de nesi nyugo buna kori emiando ekiagere kero monto nata without money you cannot survive kaita chibesa na chomo singi beka ebe salero kuiro mwana school mambia bo monto abangina
bakomenya haleluya nyasaye kung'ainereria bera somo nenarore muno gusiseni bera sejeso motemo musacho aje beke kemungo kere mata uge kaigo ngande kende raisi huko beka nge kende kere mata eje itware nge 25 ekebungo ibere ko trumbo eri ngana ndirabu ayeri tebe Montonde wensi omonene one wateba omonene imanye chinchera chiao ayaba gonare wo saba babondane egentekenene otebi nyasaye akomanyi chinchera chomonene chinchera cha nyasaye chire baro hotigaki chinchera cha nyasaye chire straight eba nyarokereria oboeto bwao nyarokereria asenda abengoeta onda yasekene kiao nyasaye nonda asekene kiao na nyorokereria nando ngorokereria ekiagera nyasaye no gutulika kwana ekiagera nyasaye no gutulika kwane aye ni gongo semere aye nyas haleluya amen bagina mwacha antore como semeri nyasaye kero musacha kwangete ngo kagete ngai goro ne kwangete musacha go sare tiga kwang na tebeti mataranga no nyanga kama kai gore nyanje goto go joro maisha muno me ne kiagera no onda na ande mwana ora tinde kwa secretary ya Yesu yento ke yogo etera kando etera iga nchubu wa secretary ya Yesu abangaka ngorengere omba gore seitari ngarobo kana ngamo tinde ke nyombe nene akin ko manyanga nora ebiboke to serwai moko ega bantu nyekero go chibokuto tinde kumwana ni chengo korera buna mukao bogi sanki obweke gori kiao boko bwata na kwabo kebwa omokuwa makenga ya manyera aboyo kwa ega igor ose niche na achete kare niche nkomanyitu ngato tinde kumwana na otinde kire ngoko miyore buna kore tu tawochi no ayetigangu asue ayenya kora ero chiko nganya kuruma mukungwa moke motebi na konyori dia bana ena usenamu tigange edo mukungwa na mane ora masago twebere kera moko bere kama kobanga ngaga no keleki ebu kuge kwane tamana osiga ko ya sai tari go nchuka ya sai tari go koru cheche ya sai no ria nero rabo na nero rabe kale na kale obo so man yento kiego tote basa rame kintware ngari kitaru chini ya chete kanga mukaye miaka 27 kacha wasacha mwanje tuko kwanga bakuru keke na go korore te ota go ntebi onyabiri bano twara ndi no indi mwa ko yo te bana ga kimwa kunire na kingo kora mo ngirani buone toko mori ko nyanga jiro ngaiga iga na chete ngagoro bole mo ina nyankono bono tagete ngira ne buone wo ngai na buone no sa ogacha komenya sa otari ko ganda bu ngai bona barandi ngira ni buone to kama tebi na kiwa to wota wakora abana baro ngai bamura bana bari kira bari worororo kwa basometi ngana arwe to kare atabi o india ya na mana make yato ekisini Togasaba chisi chaba muraba ya tokabori inuna abango ngai tunabo mo gambi nyarebe ngaki yale isongo ira na renta ngaki mawateba tata tigaira nentu agachete nyomba tomo iranie bamenye na mama secretary ya Yesu umbaba muramba banchete ba bongino ri agatera koro sia teba ngaki omo akataiga aroja tabara baba no imokere dia mahoko buna chindega ba muraba banchi wana yengo sokole tibo mugakachi mugaka osentu amobeko tukamotebia gendo bore ngoriri kati eye kenyori konyore ngombe ya biari nebwatisi tokobeke nyomba mugaka bana no are tini borabu ali igate baganya sao konyire mwanirania inchomo nyene konya na akunde bonginoria agachikoibwa karete gari chikanda akabogorie bintu boga kiboga kia akagenda sachete omugaka gari no busibore mbwa ya haleluya bagaka no mwataba nirira irana monana gotaba ngatenena morore cherengi ya sere chichara chakare moira na mosetse ni wasere tara Yesu gonga inereti osobo
51 timo kwembioyo ibikwe goteba abana ba minto timo basa mobara ko minto to pomoyo nyamusacho wotayo abana ba minto babo minto to pomoyo Nyasaye ga goteba iga timo kwembioyo timo iroka akara mura igwa mangana gocha sense umwaka yo manigo mura igwa mangana gete na umwaka ndi muigwa yande ayatigera mwaka yo muigwa mangana umwana onde kinap na lero nichovule ono Nyasaye ga tebire timo iroka timo basa goichana ebukuya tebire timo iroka one ebukuya manya goteba moina ekero ko burukania jio Nyasaye nero totagetaba tigero morembe Nyasaye omoremba soko menya koino ono mweba yanyuma morambali ayale bosio elindo moboraka otwala maskani asaba babo minto obeke bakaba murabage tigatigi njaba to bakomboli ngakimokorete muigwana ina bakungwa batana bagi bakaba muraba jembali konkanya ko batebina tiambaro rebi usasa monde ndera abachukuru egente kenene ona yekire nimba bekere lakini mino chema kwanyo kiagera ncheno moto kurubande tere onya bali kondetera talinche tinyoro cha bakaba mura ihonko bachegingo bani na bana bona leteta biende okole ko boli abachukuru ngani kimwalie wakonya aje thank you aba igoba kuosa okaba Joma eten kumeti abantu ikyo kobole lyo monteri ntobia yako anya ne bucheri nero moina mokubonera moina chimboli chikonye jenda dana che kwota motebi mburukanerie getinya basinga ndende tuteri kwa kwata mbeke mono egetinya ke basase kuchirungura sabaga cheti ikonje tinkole tiemeremo ono ikyo atakere abaswati babona batagetembe ningoyo abantu babona bakobare bikomba amachi bakore tombo yemesa kona chendagira nako barete budget ya onero ngokumiore mama tebinya sago sesenie ogende konyore geke omwana okara kwa school mo atako eti basabera igore manoke mona na baseni baibore ekyagero ko gosumeka na kyoko gese boli bo so maene otote na teiba ka murabane nganche popu ya ino no konyoro egento keragere nchumu kwani mambi bunanje nyoko elinde mbaeresa buna mokomenya mbatebi kelikero tosanga siritara ya Yesu lakini motebi abasacha baino banyebesa besero onkoe ona motoro sobi abana musa etonyora kende geta ne bengina bege matangasa imbonya yenyumba okekyala omongina muno yo ibara tabana ikomi abaiseke mbaro okomo batereri mbiri obete amo batereri mia amo batereri nande nchego ekero na kwanire na mukamo murone ngonko mukani ngake ntwana okwana na mumura baete mo bwa soera ntwa kwalete no obete mukaya gote mo kwalete komo itibaroro tori konyora kende wa mukamo murane rekora kwana komo erinde mo murane to kwanete komo kamanyanga mukamo murane refereche bo etia machi refereche gego etia machi igo macha itakongira ono omore mwange tebakaba murabaino ota bago nekinya murondo ayekera kwa chitenga kware ono bwo kwebekera magi sikona igwa somarte murondo muneba Nyasaye ka goseseniri ta koligereria murondo digereria monto ebirenda bioroke murondo nera siritara Yesu obwata matabere ne koro garamuka murana gacha ko bwari mongoli akanyere ngabara ngoyere negete pi akitigankire ibo abara ya saba muraga kibakoreta oboka negete nigaga atawa kore nyangi ngabara murondo tabune kigakimya kanisi turesi ya mubate tatara nyoro mugaga ngajya kare bona mama bucheti magege kone ori round gusuma libune toi obwato kira bana banga basungu baba gomba gamagete Nyasaye negete nkiriki adeta ira bantu Nyasaye itoba ku Nyasaye ba ku na nego bonene ochaya monto moto ka oro kire bo bona nywa mache isa kundi ocho kase de tara Yesu no ibwete manna
nyukora nikiba ewa aye some kebunge eke tatitiri yani 33 ekebungo isane mata kwan teba Korende nonya na boigo yasawo taba korende nonya na boigo ningwe ni abantu bo muchioyo tata obet otonya saute kore taro kubweni wa abana ba chopre ibo soma barase ni tarayi abana beri kingo soma barase ni tarayi omo nene kubweni ere baba smile bune toyi nya sai ga kurku nya sa ekerense ko bari to bena ba to ba kuri nya sa ya hakirwe nene ga kore toro bagome no aba soma baba ni mebere miya morigo chikobana menga mwakwere iru na masoe ko nyinyera maisa tsukere omo nene ga na nimba weni ba umurembe ni chinkore chichasa rekne aba omorembe asogonge haleluya amen otenya saote ko baro mo aye omo ko wati ya sai ko baro morembe ko gweni ari mibiri yaino omo nene ko bagiterare baba ya sai nero yo bwato gosembe somere ke bungo kya baba mata bunda ta oyo ntagete gaiga ke bungo 31 Jeremia ke bungo 16 abo tagare mama to na kolera ayen ko ibolete ko bakore nsemo yao na nyasaye ganchire bakore nsemo yaye sukuru Mungu kento ke yora kore egente kiya ere nyasaye kore yewa tata mama teba bona mama iwa ayana romo nene nyasaye goteba tigakorera mono iga mama tontikira takorera mono ya takorera mono egwakuba takoyeria mariga ekiagere mirimo yawe ne mama koyibore kwa kuiborete emirimo gwakorete nyasaye na konyorere ngeria yaye yoria ngerite togetia omomuro yo kaika na keke ngoteberia abantu nganyuoma mapepo nono mwana onene arigi gotebana agakore myaka 30 ngakumyo omomuro nakamaete koego oya akamanya ko umano romo no monto oyo yaketa na koreta moiseke no ndinde morore otware na Mount Kenya bono graduation yanga mutabinga no ago ikiraiga karangoro kyo moiseke onyoko era mae kisabu chagitini bere twa gokomete eya mono gosoma ya mono koega gosejere kombali sariga abwa bono no terekanduga mama takorera mono mirimo yawe nenyore dwenge engeri tayari achire onya chobre yogotira bananga eyetari engeri yao banyamwando mbaria bono torere no musacho yokorida mayo tutigira banyamwando keita mongino bakora biyo baka bana mneso ayenayo kwetu bato bara gote bangantorore oiboira abane binyamamiri byoka yara babega digisabu suta bato bakorigere bakorora romo ochande kano gwekeregeke ebinyombonde ebinyasaye ko bisibiyare oigwete abana abanyasaye ko basibiyare nyasaore igoro gakurikira bantigera takana nichenda abarende bagaka muri korenda bana takana nyasaye manyana nakoroteki naro gwakore mama nakiyate ekiagere mirimo yawe nenyorerwe ngeja yaye abo nabaire ni kurwa sense yababisa babo njomo nene nakwana baba bana babo bakure nyasaye nabaire ni nanya ni chekero nakwere tu mwana nenya ruka romo ejochi jaboro kaka ndabwate ni twara kakyo chagokwa oyo nenche nare ko iraba kungu nenche kerero abakungu na ibana barura abaiseke bakire bwane batanu baba mbali bakamine takinyenke bono ti omontante binyu bolenda mukani ngakakintige gake abaisike bane banyisani haleluya aba murabu ko bayinyomire tari abaisike n'abana bono ko nare korera baisike batarengo ngeterero no bali bagutacha muna chitwanti piko kimama ogo kuminga baito na abana barobumbe mama tago nchaya igoro nanche nentinya mariga mama tago nchaya igoro nanche nengege ntokori asireta Yesu baba mondo tago chaya ya sago
ase ino moko genda na baba kugenda bona leti bakaba murabana ngote banga beke gari magega ko yase ino tindi kobori tagara togenda tokwani chikorera cyane imanyete ngo ko yasobo na chasoke nanchi gukandete maete ino mokorera yani bangina bandi muraba nyanda muamu tayi mokama muraide binto soborora muna okorente no igwete no gwata matabe ne kor bono gwatika ire koreranga mokama murasoba koira korare role matabi na korera korera sukari na incha mo nyinyore tayari na incha na baibore bangina mbia moro unabona muyaroride mo gotiga baga kwagenda kugingira abana kweta aya kama komo gaka gosomera ti abana jena tai mataranga toko genda kugingira umwana komo na irobi no tore ne munango gotebi bo man ntuntori korara nyomba mwana etoro jaga saa 3 ya botuko toike bano na irobi bachiche mambi batu oyine gari togenda ojaga saa 1 tuachakire kuragira saa 4 toragira saa 6 mbatebi na toire ngepo timoto gorre cyanga gutumba gatu basi ba toira erinte beto mubaka nga esuti yari butado tu cyangwa gotebi ase suti yari bukumiere unatonga ngomo tebi ngondigereria kero to kona gutarama kwa ndigereria agara ndigereria to goike yari butano na makorera nga toga ndo tumu okini omwana negentege konwa bagaka omwana okini omwana bakari kwetari gentege kon cyane batake kwese ko barabuntu tobena na makorera amaisha mo mugaka ntora ikamuna dina bate do ikase yari 10 matenga bono chora ochora yabe kwa nenche na chora amatena bate bikoro to mugaka tabwati ko nyabya gotira senje ngo mugambira obeke tisoki sinende mwako mugore tasani obeke nenche na bate binga nenche rende to gando chimunabo no mukuru nenche ntona igo twabe ego ikasa 12 twaba taibyo koragira gwitu kwa erire bono toirega to paka aria stage motobeke twatiribo keti mambi saa 12 totogetenga omonto naro maete to ikira sabana abangi na yani naye bieka omoga korugera chisuguri moga cha kumwambi chimbiro ogutaro biga ko ibore ti abana otaraye bieka gando tige sana sikaba gaka bana bagaka yotimba gambire tinje bana moko nge kiara ga kinkieke mwana one mwana olide ngaro mumrodi amananu something mwana one tigago tebi aya bana na yeso bana nchibo changu sise twango ga mana tutogambira na bana tuba bana achobure yo sira oyotari chobure mama nyugorera nge bukwera ga mo chakal 49 Ebu kia 25 na 26. Wo da senu manone. Oyere mamu mino. Na ande kia wote minatu. Mchaba muraba ane na bakine tibos watat. Kero montama itego kama. Kero montama yete muwuru. O mamu mino. Onyo goto mile roche tsumu na nye budi perere. Na liora kine koromo mromu ya. Ewa. Ya ikwa ila mama. Kose no mchaka na wekoro kunga mwaso. 49. Kemungo 25. That's senior man. Iwa. Tagara. Ama bote banyore. Mongi no liga ati etako somi. Agenda amo. Tayo. Nyasao iso. Manon. Igebu ya chakaina. Nyasao iso. Igo igwete. No nya iso kure. Nyasao ya taringo. Nyasao iso. Ukiao barawa. Nerura gokonye. Nora gokonye. Nyasao ibye. Nada owo chukonji kupeli. Owo chukogenda sawa burawa ni wako nyama. Nyoka kure na baka ku. O mwana mbujano yokogendi kanisa. Elide nyasao yo iso. Amanya gokonye. Haleluya. Amen. Ewa. Bwana. Nyasao munguru nerura usisenie. Nyasao oraragia. Munguru. Nere twago sabiri nyasaya agusisenie. Nyasao munguru omwana oyo dagusisenie. Karo mamuro mutangi. Monena akobekere kisemi monu no bongo. Mambiende nayo koira nyoka Amerika.
Haleluya. Amen. Ewa no. Nogo sisi ni wagokorwa igoro. Osese ni unga igoko. Igoro. Yandara ni mama. Nago sisi ni wagokorwa chindi baise. Osese ni ugoko ruchindi banse. Nago sisi ni wagokorwa inda. Osese ni ugoko rwasenda. Na asichimbere. Nyoko buna ko bonketi. Abanyina. Noma etemo korete bumi. Ingo monto ho serage. Echi mwa gonketi. Ebuku ya tebanga. Osese ni ugoko runda. Ugoko rwasichimbere. Niko chimbere mo gwete njiri bosese. Nande ni gogo chibwata nande chire tokuragirirwa. Nyasao igoro tato mwana one. Nyasao isago seseni. Nogo seseni rugoro. Nanda yanyo keri kwa berete. Bete nyikianda. Aga kogonkya. Ogo seseni guno okore. Omo igwere asikira ringana. Igora mo ino. Luka ibere tiyonte tiri. Omwana otogo pandera na kwa manchambara na toli. Etomo seseni iga kegima. Tatone nyasao seseni. Nande gogo chiboyeta school. Ogende university. Okorori kwe. Okonye kaya isone yetere ya saidi. Haleluya. Amen. Abanyanda mwamu mwibu bobo. Bana kwanyiri ryobo sibuno tanje tibantu bandi. Twakwanyire bano oreka. Bana mama. Buna ari kirasa amachiko yo monene. Ali kirasa amachiko yo monene. Omuisho mutangi okuyigorenda yangina. Ali aye ko igore tenda yanyu. Bana yo musho mutangi. Jetinko ra metiko sene buyate. Omoisho mutangi okuyigorenda yangina. Narukwa mochenu asoma. Doro kwa moche. Ngake buyate. Oko asechi sabu choko nyutori gotoko. Asechi sabu abana bakuruwania baisana bangina. Totoko. Aya no moseseni wa. Naye gwatanga nitakuyigorenda yanyoko. Naye kwagera to mwana uyonda agatoka. Aya nyasai gabo moseseni ekana ikuyigorenda yanyoko. Haleluya. Yera. Gento kende na regote bi mwana. Isabu chesu nechini. Nyokota ibwe kukurira nga bwachiri chisabu chimbe. Kera abande bagosamba chisukuru ayeteba nyasai. Nkonye kyagera tata tayo mutakugamba kine. Aba tata mokenta gete ko baisi time bason. Oba igwera abaisomo kabo. Ekerege ntokia koborire. Akero petinero mumroma ne uka. Mangana anda go sale ko petito kanga bwa tubwa no mogaka. Ingorage ro kagenga ni go korage. Bona iga go migire ekeye na yetigarere. Wanje mbwani. Mopunguri yao tengo kwenye polisi bichisi michasi. Mata ibaba kila na ya disi bichasi. Osaba noga. Ande kalanso mwana. Manana otangasa. Moronko ganda tora wana banyasa. Manana ote base kitabu 20 gokolera. Iga ote banga basese ni bwe. Nyasa iga ote basese ni bwa bala bacheni. Na basaho kumba boki waselitale ya Yesu. Ekyala makweli akabeletali ne chingu. Ege kogere kero yesara chanege tuleri. Abale gokora maya na buboka bakumira na Yesu. Wale wanja nayo okora maya. Wale wanja nayo beres kanisa. Bantu bande muatigire kanisa. Kono na aso asa bantu bakubwati go chinai na rorari pastor ameki. Ekero mabera ya tuba. Basacha bagatana ma tancho yonteneina. To kama ya gotebi kanisa ne kare koropunga Portsmouth taninga eka Nairobi nye koni balet. To kagendo emiake ne konya no nywerete. Gona ta woche giseriga anje tindiko bisa. Inkonyora nesti reforma. Kateba what's wrong. Kasome bintonga soma. Ongo kola kagena kabori omorisi onenga ine. Igomo komori abantu gochegi osikikyomo. Jenaruro ona magorane. Aba to bagante bikonya to banyere to mongina aya kwa kwana. Ndabuno arenge sabateri ya era. Bagachane chigari chikarara rari. Ngate bya bamurabane ngabore ndagera torage bya abantu ba Yesu. Digere togendo mobera siritere Yesu. Bono no to tene no mobera muna chinsa chiro. Bato bagachikolera barisi bagachibaka batemera mukia maito. Otata gotoko genda soko migererio konene. Gombo bena batem. Tuachira bana mobera na oto tene ine to begete bakachibuti. Bato ebitabu onda buna ta president. Bagachana mo pastor korugogeta bya district yale agakero. Bagato ebitabu chitaisi konya tutangete nyomba bana tuachiongo ile chicho mobera. Keita. Yani tonga
sao to sesenirie na yenya kwaboga ile ko Rwanda tigomana na wosisi oira ne asa matebekani obori encherengi yanga yakoteki ngaye mana na waseni asere tala Yesu. Get the point. Take a step forward.